Ito yung dragon fruits na bunga, ang dami oh. Yan pa oh. Walang paglagyan eh, ang dami oh. Yan, oh. Ito, malalanta na oh. Yan, dami pa oh. Ayan, malaki pa oh. Ayan pa oh. Parang nalalanta eh. Parang nalanta oh. Ang dami. Ito, bagong tanim lang to eh. Maganda bunga nito. Malalaki yan. Taas na po. Yung avocado yun eh. Malaki na yung avocado. Ito. Ito ata kalamansi eh. Sabi kalamansi ito. Ito. Kalamunding. May bunga ng kalamansi oh. Yung cactus naman to. Ito matamis din to kahit ganyan eh. Matamis din yan eh. Masakis. Ito yung utong nila, dalawa tigisa sila. Yung ni Darwin at saka ni Joel.